¿Qué pasa si usas una amoladora para cortar otra amoladora? Antes del experimento, se presionaron dos cuchillos de cocina con una prensa hidráulica. La intensa presión hizo que se cortaran entre sí, formando grietas. Luego, la prueba con la amoladora. Usando una prensa hidráulica, se forzaron dos discos de amoladora uno contra el otro. Se desgastaron rápidamente, reduciendo su tamaño, pero sorprendentemente, la amoladora no se dañó. Después, se utilizó una amoladora con hoja de sierra. Inmediatamente surgieron chispas. A pesar de esto, la hoja permaneció intacta, sin signos de deformación o reducción. Sin embargo, finalmente, la amoladora no pudo soportarlo más y salió volando.